Lapen adunthu nangkachetongdun kopai keme. Lapen ilitum. Lapen adunthu. Lapen adunthu. Lapen ako dothulang ilitum. Lapen neli me lagi tong de, bisa neli me alar tong. Te ya keng sila. Kung lai ta. Tong odong lo kung lai ta. Kareng Timungpi. Anpen neli rong ke dak Umchire. Anpen ke neli Habe Sikopi. Anpen ke neli chor ke Habe Iklo. Pini nanglitum kopi aphan si labangso asai kedeng ke? Neli ke, neli so, neli su kachinghon si pe amung si neli ot pilo, non pini arni keme arni neli cheron iklo. Labangso pe nangli komantu aningkan neli kethak? Chuning pensi neli kethak. Labangso pe amen mang than neli? Rinditho. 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 Pe amung ha ilitum Karbi atum kachesonse cheng ape iklo. Tangte nangli bang. Lapulo neli pai, nelitum aphan ke ha bihek pen nangchinghonpik. Lapen nelitum korte bangphli, pen nelitum ingjir banghini ta nelitum ke chinghonpikpik. Lasi neli po ta nangchinghon-o. Lasi neli pai ta non kesar apor lason nang nelitum aphan chimsam nangbi tekang ke nelitum ning sampik anlo. Lasi ansose si nelitum ta neli pai along ning kangsam abang dolo. Lasi nelitum ta Karbi Anglong arat atum sitame lapuson kachinghon asimsap chipithek nangji pu ajalo nelitum abang ke. Lasi pini ladak Umchiret lo kadi ha. Pala. Ladak la nelitum ke korte si kacheron la Haropi Habe ahem neli kevang abang ke nangkejutdun abang ke la ani kecho aphan si kevanglo. Tame pini dak ketheklong abang ke lapu lahal mane koson ma pi ho. Halang de. Oh, dari patu. Habe Sikopi hai lo. Hai lo, titi lo. Alangli abang ke asomar atum aphan la pe ri. Amena kasonse pen, amena kethak pen kachinghon asin, laso keron, labangso asai angdeng theklonglo, ning arong parlo, lapen ning sampiklo. Lasi Karbi atum along ke labang kedo. Ako pen ta do. Lake ili sarbura sarpi atum hedi, nangchinghon he. Aphrang nelitum hem ta do lason hedi, neli pai ta lasonlo. Mane ove kimi atum aphan isi kethanpon, lahai khonjari ape, ba kopine dophirso pusitame ba kopine pekok pine lahai sitame ove kimi atum kethak kethe mati di. Amen achini. Lasi lahai ape kasonse pen osomar atum aphan keron tekang, lake isi kachinghon asin asap kachibi tekanglo. Lasi ove kimi atum ta ladak kecharlidun nangji je laso ape, lahai ape ke pe kejoi kalilo. Lahai ke pe amung pulo. Mo lake kenangsot aphan si bang nangtekanglo. Mo pariso tanglo, pejang tanglo pulote adam piso some enpo pulote, adam kangthum ahut sitame lahai ape kenangsot. Lasi lahai ape amung abang ke birti birton kethek atum tompik. pini Karbi Anglong, penan Karbi ahem sitame ketheklong komji. Si pini ladak kethek thu longlok abangke mepik alam lo, lapen te laso kachinghon thek osomar atum aphan labangso kachinghon asin sap momo sitame laso kapachomathaji aphan nepei si nangtekang, ba nini si nangtekang, nephi si nangtekang. Laso kachinghon abangke momo pirthe dotik ta, laso aso asu atum sitame, momo sitame kachekimo ponthekji aphan. Lapen te labangso ahempi aritpi along kabochedun, la-an sose jo hempi ritpi, pini kethe keman, keding keman, habesi kopi keman, basapi keman, jo bangson si keklem tekang. Labangso a-ot adur keme abangke, labangso katekang thek ba laso keklem ponthek abangke lake choro-ve nang. Si ning arongpiklo. Neli kai along sitame lason do. Nelitum aphanta neli pei abangke la pihon pi alap si nangthakpi krai le he. Amat neli abangke la 1987 aningkan matric pass lo. Higher secondary abangke Hojai College si kedo. Anke puthot aningkan pen abangke la Hemprek kachesong nangle phirlo. Hojai College lo charlibom ho laso api chepondet amat aphi abangke hem bhara pimu-edetlo. Amat laso api hon pisi tekangdet neli abang. Chinidet apot he. Lake tekang longle, seta Bongali hem tekang bom lo. Non pu non mente ening do, laso api hon pi hedi, kethak ekdom mane api ta ar-ompik chu nupik. Lasi, lason api amung ke, ilitum birti birton nangpo, lapen ke, ove kimi atum aphan sitame, non neli sitame, neli chor, neli rup jongsi thak thekthe pulo sitame, kapathak thek atum aphan toisi, lahai api ri abangke ilitum birton birti ni. Kachoro.